Теде мейле, зярдо Иисус ёвтызе кунсолыцятненень весементь, мезде арсесь ёвтамс, Сон велявтсь Капернаум ошов. Те шкастонть тосо вейке сядонь прявтонь важозо пек сэредсь. Сон ульнесь кулома лангсо. Сядонь прявтось те важонть пек вечксь ды ванстсь. Зярдо сядонь прявтось марясь Иисусто, сон кучинзе Иисуснэнь евреень прявтнэнь энялдома марто, самс ды идемс важонть куломадо. Сынь састь Иисуснэнь ды кармасть псистэ энялдомо Сонзэ икеле. Те сядонь прявтось паро ломань, ды секскак инескеть лездак тензэ. Сон вечксы минек раськенть ды мик тейсь минек туртов синагога. Иисус сыргась мартост. Зярдо Иисус ульнесь аволь васоло кудонть эйстэ, сядонь прявтось кучинзе оянзо ёвтамо тензэ: Азором, иля майсе! Мон тонь коряс истямо вишкине ломанян. Виздян натой совавтомс тонь эсень кудос. Мон а маштован тонь икеле аштицякс, секскак мон монсь эзинь са тонеть. Ансяк ёвтак вал, ды пички монь важом. Мон монськак прявтонь кедь ало аштиця ломанян, ды монь кедь алояк аштить ушмант. Зярдо кармавтан вейкентень азё, сон моли. Омбоцентень кортан, сак тей, сон сы. Ды зярдо эсь важонтень мерян, теик сень, сон тейсы. Неть валтнэнь марязь, Иисус пек дивазевсь, велявтсь мельганзо молиця ломантнень пелев ды мерсь: Ёвтан тенк, истямо кемема, зярс мон эзинь вастне Израилень ломантнень юткстояк. Зярдо кучозтне мурдасть мекев кудов, сынь неизь важонть шумбракс. Аламо шкань ютазь, Иисус сыргась Наин ошов. Сонзэ марто мольсть ламот тонавтницянзо ды ламо лия ломанть. Зярдо сон пачкодсь ошонь ортань видьс, ошстонть ливтильть калмамо кулозь ломань. Те кулозесь ульнесь дова-авань вейкине цёра. Аванть марто ошсто мольсть ламо ломанть. Зярдо азорось неизе кулозенть аванзо, седеезэ ризнэзевсь кисэнзэ, ды сон мерсь тензэ: Иля аварде. Мейле Иисус мольсь кулозенть малас ды токинзе кандолазтнэнь. Кандыцятне лоткасть, ды Иисус мерсь: Цёрам, тонеть кортан, стяк. Кулозесь озась ды кармась кортамо. Иисус сонзэ мекев максызе аванстэнь. Весе ломантнень копачинзе тандадома, сынь шнасть Пазонть истямо валсо: Вана минек юткс сась ине пазмариця. Пазось сась эсензэ раськентень лездамо. Те кулясь Иисусто срадсь весе Иудеяванть ды перьканзояк. Зярдо Иоаннонь тонавтницятне ёвтнизь тензэ весементь, мезе Иисус тейсь, Иоанн тердинзе кавтотнень сынст эйстэ ды кучинзе Иисуснэнь истямо кевкстема марто: Тон се, конанень эряви самс, эли миненек учомс лия? Кучозтне састь Иисуснэнь ды кортасть: Нававтыця Иоаннось кучимизь минек тонь кевкстеме: Тон се, конанень эряви самс, эли миненек учомс лия? Те шкане Иисус ламонь шумбралгавтсь ормадо ды сэредемадо, ды ламосто пансесь апаро оймеялтт. Ламо сокортнэнень велявтсь чивалдо. Ды секскак Иисус кучозтненень мерсь: Азёдо ды ёвтадо Иоаннэнь, мезе тынь неиде ды мариде. Сокортнэ неить, а якицятне якить, проказасо сэредицятне ванськадыть, а марицятне марить, кулозтне вельмить, кажовтненень пачтяви кенерьксов куля. Уцяскав се, кие монь кувалма а кавтолды. Зярдо Иоаннонь кучозтне тусть, Иисус кармась ёвтнеме ломатненень Иоанндо. Мезе лангс ваномо тынь якиде чаво модав? Вармасо лымбаксниця нудей лангс? Мезень ваномо эно якиде? Паряк сюпав оршамосо оршазь ломанень? Сеть, конат оршазь питнейстэ ды эрить сюпавсто, сеть эрить инязоронь кудова. Кинь ваномо эно якиде? Пазмарицянь? Виде, Иоанн Пазмариця. Ялатеке кортан тенк, сон пазмарицядояк покш. Сон се, конадонть ульнесь сёрмадозь. Вана тонь самодо икеле кучса монсень кулянь кандыцям. Сон анокстасы кинть тонь туртов. Кортан тыненк, весе чачозтнень ютксо арась вейкеяк пазмариця, кона улевель нававтыця Иоанндо инекс. Ялатеке, сехте вишкинесь, кона Пазонь инязорксчисэнть, сондензэ покш. Ды веси сонзэ кунсолыця ломатне, мик каявксонь пурныцятнеяк, ловизь видекс Пазонь меленть арсеманть, ды секс нававтовтызь пряст Иоаннонь кедстэ. Фарисейтне ды койс тонавтыцятне жо тусть Пазонь меленть каршо, ды эзть карма Иоаннонь кедстэ пряст нававтомо. Сестэ Азорось мерсь: Ки марто вейкетстямс монень неень пингень ломатнень? Кинь ёнов сынь молить? Сынь прок ошкужосо озадо аштиця эйкакшт, конат вейкест-вейкест туртов сеерить. Минь тынк туртов сединек нудейсэ, тынь жо эзиде киште. Минь тенк лайшинек, тынь эзиде аварде. Вана сась нававтыця Иоанн, кшидеяк а ярсы, винадояк а сими, ды тынь кортатадо: Сонзэ эйсэ идемевсь. Сестэ сась ломатнень цёрась, ярсыяк ды симияк, ды тынь ялатеке кортатадо: Вана опкан кургось ды винань вечкицясь, каявксонь пурныцянь ды лия пежетев ломанень ялгась. Ялатеке Пазонь превейчинть невтить видекс весе ломатне, конат молить сонзэ киява. Фарисейтнень эйстэ вейкесь тердизе Иисусонь эстензэ ярсамо. Иисус совась се ломаненть кудос ды озась столь экшс. Те ошсонть эрясь усксевиця ава. Зярдо сон марясь Иисусонь ярсамодонть фарисеень кудосонть, сон сась тов ды кандсь тантей чине ой марто алебастрань кедьге. Сон арась Иисусонь пильгензэ пес ды кармась авардеме. Сельведензэ валность Иисусонь пильгензэ. Авась эсензэ прячертнесэ кармась нардтнеме Иисусонь пильгтнень, палсесь сынст ды ваднесь эйсэст тантей чине ойсэ. Тень неезь, фарисеесь, кона тердизе Иисусонь, арсезевсь: Улевельгак те ломанесь алкуксонь пазмариця, сестэ сон содаволь, кодамо те авась, кона сонзэ токши. Те авась усксевиця. Иисус велявтсь фарисеенть ёнов ды мерсь тензэ: Симон, мон тонеть мезе-бути ёвтавлинь. Симон тень каршо пшкадсь: Ёвтак, тонавтыця. Весть кавто цёрат сайсть ярмаконь максницянь кедстэ долкс ярмакт. Ушодсь Иисус. Вейкесь эйстэст саекшнесь кедстэнзэ ветесядт динарт, омбоцесь ведьгемень. Конаньгак саицятнень эйстэ арасель мейсэ пандомс. Ды максыцясь кавонест туртов нолдынзе пандовксост. Ёвтак, конась тонь койсэ карми седе пек вечкеме максыцянть? Симон тень каршо ёвтась: Арсян се, конанень ульнесь нолдазь седе покш пандовксось. Видестэ тон арсят, мерсь Иисус. Седе мейле Иисус велявтсь аванть ёнов ды мерсь Симоннэнь: Тон несак те аванть? Зярдо мон сынь тонь кудос, тон ведьгак эзить максо пильгень шлямс, авась жо монь пильгень валнынзе сельведьсэнзэ ды нардтнинзе прячерьсэнзэ. Тон эзимик пала монь вастомсто, авась жо а лоткси монь пильгень палсемеде совамодон мейле те шкас. Тон монь прям натой эзик ваде ойсэ, сон жо монь пильгень ваднинзе тантей чине ойсэ. Мон ёвтаса теть, мекс истя. Те аванть ламо пежетензэ нолдазь, ды секскак сон монь пек вечксамам. Конань же аламо пежетензэ нолдазь, сень вечкемазояк а покш. Мейле Иисус мерсь авантень: Тонь пежететь нолдазь. Сестэ весе лия инжетне эсь пачкаст арсезевсть: Кие те истямось, конась пежетненьгак нолды? Иисус жо мерсь авантень: Тонь кемемат идинзеть. Азё седе оймамо марто.